Ureuëng Aceh nyang na i gampông, nyang galak jeuet keu lamiet Jawa deungon péng sikeutép. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Inoe di Denmark, nyoe di Denmark. Ureuëng sampoh broh, 35 juta sibleue gaji lé neugara. Teuma ci neubayangkan padum gaji ureuëng droeneuh nyang ijok lé Jawa. Teuma uroe nyoe takalon, lamiet-lamiet nyang na di Aceh uroe nyoe, rumoh ubé-bé raya, moto ék mewah, nyan hasé cuma-cuma. Hasé teumeungeut dari bansa droe keudroe. Man ci neubayangkan, lheueh neupeugét droeneuh keu lamiet, neupeugét droeneuh pancuri, neupeungeut bansa droe keudroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe video nyoe lôn peugét sibagai saboh jawaban teuhadab Saudara Teungku Nasir Usman, juru bicara ASNLF nyang na di Denmark. Video nyoe untuk lôn jaweueb saboh video nyang pernah neusampaikan lé Teungku Nasir Usman berkenaan dengan lamiet-lamiet Jawa nyang na di Aceh. Jadi, Teungku Nasir Usman pernah neukatakan bahwa pegawai-pegawai pemerintah atau pejabat-pejabat pemerintah nyan lamiet Jawa. Neubandingkan gaji pegawai negeri nyang na di Indonesia deungon gaji pembantu nyang na di Denmark nyang neupeugah 35 juta. Nyan sah-sah mantong Teungku Nasir Usman. Teutapi nyang peureulée tapike uroe nyoe bahwa péng 35 juta ureuëng geupakék di Denmark, peue jeuet geubloe deungon péng 3 juta, 4 juta nyang digaji lé pemerintah Indonesia teuhadab pegawai-pegawai nyang na di Aceh. Jadi, walaupun uroe nyoe peusuruh sekolah deungon gaji 2 juta sekian, tapi bisa meunata keubahgiaan tanpa korupsi. Óh lheueh nyan neupeugah lam video nyan bahwa nyoe lamiet-lamiet Jawa, pejabat-pejabat nyoe pancuri, peureute peungeut rakyat, peungeut bansa droe keudroe. Peugét rumoh raya ngon jak bloe moto. Dan bak video nyang laén, Teungku Nasir pernah lôn deungoe droeneuh sampaikan bahwa bék jak teurimong péng nyang ibi lé pemerintah Jawa nyan beurupa BLT. Hai nyan ilôn sah-sah mantong neupeugah meunan. Tapi meunoe Teungku Nasir, kan kalon keuhidupan masyarakat nyang na di Aceh uroe nyoe, dan tanyong bak gob kana droeneuh na neuwoe, bahwa keuhidupan masyarakat Aceh uroe nyoe cukôp peudeh. Deungon kondisi ekonomi nyang na di Aceh uroe nyoe memang memprihatinkan. Miseue neupeugah bak ureuëng nyoe di Aceh bék teurimong BLT dan bantuan-bantuan nyang laén nyang disediakan lé pemerintah, neukirém péng laén. Meunyoe nyang ibi lé pemerintah uroe nyoe 300 ribée, neukirém péng laén 400 ribée droeneuh. Bék cok péng jih, cok péng lôn. Nyan oke, nyan ilôn setuju that meunyoe lagée nyan. Óh lheueh nyan nyang keudua, kan? Nyang keudua neupeugah meunoe, nyan jalan tol nyang ipeugét lé pemerintah peunjajah. Neupeugah bék neubi gilhée, bék neubi jak bak ureuëng Aceh. Péng na mungken lé ureuëng Aceh han geujak. Laén pih hana, keucuali meunoe neupeugét jalan laén, jalan tol laén di droeneuh nyang gét, nyang indah, nyan neutam teuk ureuëng bék neubi jak. Jadi, ilôn lôn harab meunoe Teungku Nasir Usman sebagai juru bicara ASNLF, bicara nyang logis, neupeugah haba nyang masuk akal. Óh lheueh nyan neutudoh pegawai pemerintah, pejabat-pejabat nyan deungon tuduhan rata-rata, deungon tuduhan nyang sama. Nyoe lôn kira ilôn hana etis. Jadi hal-hal nyang lagée nyoe lôn peugah, kan, nyoe kureueng beretika dalam tata krama geutanyoe ureuëng Aceh. Droen ureuëng Aceh. Nyang neukheun pih keu ureuëng Aceh. Geutanyoe hana teuleupah deungon ikatan agama. Ikatan agama nyoe kheueh nilai nyang paleng tinggi nyang dijunjung oleh semua pihak. Peu kheueh droeneuh, peu kheueh lôn atawa ureuëng-ureuëng nyang laén. Lôn Teungku Nasir, lôn peugah bak droeneuh. Karena nyoe gohlom pernah meuturi. Ka treb that lôn nak sapa-sapa droeneuh lewat video, kan? Hana troh-troh. Insya Allah bak kali nyoe ka troh lôn sapa. Lôn pegawai pemerintah. Tapi nyoe hana lé ka pensiun. 35 thon lôn keureuja bak pemerintah. Tanpa korup. Pakon lôn hana korup? Lôn hana jabatan. Hana jabatan kon lôn bangai. Lôn na ngon kepala dinas. Lôn na ngon bupati. Lôn pernah ditawarkan untuk menjadi kepala di sebuah instansi. Dan lôn pernah ditawarkan eselon 3 dan eselon 2 oleh salah seorang bupati. Tapi lôn lakée meuáh. Kana pakon? Kana pakon ilôn hana lôn tem, kana ilôn na buet droe lôn. Seulaén buet droe, buet di kantô, na buet laén nyang lôn peubuet. Ilôn rumoh ék lôn peugét walaupun hana mewah. Moto na, watée lôn jak han buleuk ngon ujeuen walaupun hana gét. Tapi ilôn hana pernah lôn korupsi. Dan rata-rata peugawai di Aceh kan mandum nyang korupsi, sidroe dua droe sagai. Nyan ilôn hana lôn nafikan, nyan hana lôn peugah hana. Kana ureuëng di Aceh na tanoh blang. Ureuëng di Aceh na lampôh. Watée musém blang hana geupula padé, jeuet geupula bakong, jeuet geupula capli, jeuet geupula peue laén. Asai tatem mantong ta-useuha, tinggai di Aceh geubi keumakmuran lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, meunyoe neutudoh lamiet Jawa nyang mandum korupsi, lôn kira nyoe kureueng etis dan kureueng layak. Dan cukôp le peugawai neugri nyang uroe nyoe imeukat. Keuhidupan mereka nyan mewah malah. Ék ibloe moto gét, ék ipeugét rumoh rayeuk, dan tanpa korupsi. Dan ilôn beurharab meunoe, droen sibagai juru bicara ASNLS, neupeugah haba nyang arif, neupeugah haba nyang bijaksana, sesuai dengan etika ureuëng Aceh. Karena ureuëng Aceh nyoe adalah adak beurangkaban pih leubeh le ureuëng nyang bicara sopan dan bicara santun. Dengan bahasa-bahasa nyang arif, dengan bahasa-bahasa agama. Sebab pendekatan apapun nyang talakukan u Aceh, han nyambong, han jalan, kecuali dengan pendekatan agama. Nyang batat ureuëng geutanyoe keudeh, na nyang hana seumayang miseue. Nyang kadang-kadang geupuasa, geupuasa meudua uroe, terlepas daripada nyan. Tapi apabila pendekatan tapeugét ngon ureuëng Aceh melalui pendekatan agama, nyan ureuëng Aceh geupatéh. Ureuëng Aceh tundok, ureuëng Aceh akan geulaksanakan. Jadi, sebagai juru bicara ASNLS, lôn kira ilôn droeneuh harus cerdas. Bahasa-bahasa nyang dibangun, bahasa-bahasa nyang komunikatif. Bahasa-bahasa yang diterima oleh semua pihak. Jadi, meunyoe lagée nyan neupeugah haba Teungku Nasir, kon sigoe lôn kalon video droe na padum-padum goe. Jadi, terlalu propagandis. Dan terkesan bak lôn dan bak sebahagian ureuëng nyang na di Aceh bahwa ASNLS nyoe kekurangan kader. Masa seorang juru bicara tingkat dunia, kemampuan komunikasinya juga sangat lemah dan mengabaikan tata krama dan adat istiadat nyang na bak ureuëng Aceh. Oh, meunyoe neuneuk peugah hai droeneuh. Nyoe uroe nyoe kiban cara Aceh bu tapo merdeka. Ci neukirém pesawat tempur lé meusiploh boh. Neukirém pesawat tempur keunoe u Aceh meusiploh boh. Bék na kirém AK lé. AK-47 miseue, M16 nyan kon dan senjata-senjata laén. Uroe nyoe hana lé meu'en prang ngon senjata nyan. Uroe nyoe ureuëng hana lé item prang, tamong lauteun. Nyan neupeugah ateueh geutanyoe akan taperjuangkan kemerdekaan. Hana sapeue pih. Jadi nyoe ureuëng ipatéh lé neupeugah meunan. Jadi ilôn lôn harab meunoe, kan? Neusampaikan bahasa nyan teuseurah bak droeneuh. Peue Aceh nak merdeka, droeneuh nak perjuangkan bu merdeka, atau hana nyan wallahu alam. Karena ilôn hana muphom trok bak tingkat nyan. Cuma meunoe, neubangun komunikasi mantong, komunikasi nyang nyambong dengan kehidupan masyarakat. Meunyoe uroe nyoe neupeugah negara Aceh, negara nyang dijajah lé gob, neuci sampaikan kepada masyarakat Aceh, toh-toh negara uroe nyoe di donya yang menyatakan bahwa Indonesia sedang menjajah Aceh. Bék LSM negara. Jadi supaya ureuëng Aceh geuteupeue dan geupatéh peue nyang haba neupeugah droeneuh. Jadi nyoe Teungku Nasir kan, saboh hal nyang sampaikan bak droeneuh. Teuseurah droeneuh peue haba nyang neuneuk peugah, nyan hak droeneuh. Tetapi ilôn berharap supaya komunikasi nyang neubangun tidak menghina pihak lain. Tidak memberikan tuduhan. Lôn Teungku Nasir tinggai di Kabupaten Bireuen. Meunyoe droeneuh Teungku Nasir Usman, na ureuëng nyang neutudoh lé droeneuh peujabat nyang korupsi, neukirém nan keunoe bak lôn, neukirém fakta, jeuet lôn lapor bak kejaksaan. Siap lôn bantu, lôn lapor bak kejaksaan. Dan ulôn uroe nyoe kejaksaan Bireuen sedang berusaha untuk mengungkap banyak kasus-kasus korupsi. Jadi, meunyoe tapeugah haba tanpa bukti, nyoe geutanyoe meulanggar deungon Al-Quranul Karim bak surat Al-Hujurat jeuet neukalon, ayat ke-12. Lam agama geupeugah, "Wala tajassasu." Jadi, jangan mencari-cari kelemahan orang lain. Jangan mencari-cari kesalahan orang lain. Jadi, mudah-mudahan nyang lôn peugah nyoe na manfaat.